Tatou tapua'i I le atua. E tasi le mea ua au le atuai I le Alii. E mea lava lea, o te sa ili atuai. Ia unofo I le fale o le Alii. Ia sa uma o lo wola. Ina ia o wilo atuai I le matangofie o le Alii. Wa o sa ili I lona mamalu. Tatou amate I le tatalo. Anganga pa iai. A fio mai lawa fio ia te I matou. Tai ina lawa fio le nei Sauniga. Whapa ia whamamalu mai e lawa fio. Malanga lau upu male mana o ero matou tamaa. Ia Manuia, le nei tapua inga I lawa fio I le suafo o Yesu Keriso. Ko mātou ali I whaola, o te ole mawala aua tuai. Amene. Tatou vivi'i atu I le atua I le pese ua Sauniga. Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, malingangana wha Peretania. Ua au whatuatua I le atua le tamā, o le ona le malosi malava, o le na whaia le langi ma le larolangi. Ua au whatuatua fo I a Yesu Keriso o lona alo e tō tasi o lo tō tātou Alii. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau mai a Maria le taupou.
O lena pua ngā tia I le pule a pona tio Pilato. Sa wha sa taroina, sa maliu, sa tanumia. Na o ifo I se oli, o le asitolu na toe tū mai ai na ie uoti. Ua fioa I le rangi, o lo wanofo o ia I le tū tamatau o le atua le tamā. O le ona na malosi umalawa. O le atoe e fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai uoti. Wa o fatu atua I le anganga Paia. Wa o fatu atua I le kale sia Paia e au fiainu uma. I le mare maftanga ara au Paia. Ma le whamanga loina o ansala. Ma le toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whavavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a tautology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God our Savior, Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the world into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust your forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhitai le tualo mātou te Paia. O lene yasa wa e whaopopoina I lo mātou ni yola. Whawhitai le tualo mātou te mā. O lo tupu tālau lau pe lava o lau whetalainga. Le whananau mai le li ielo mātou te mā o le tōpulanga fau. Whawhitai vi ia la wa fio e whawavau lava. Whawhitai au ngādu e ngā mamana. Le sami o le ea ma le lau e le ele. Le langi ma le lalo langi nei. E vi ia o la wa fio. Wa nau la wa fio lava. E tō tasi sa e whaia I lo mana e afua mai I lau upu. Whawhitai lo mātou te mā. Le siri o lo wanga lofa ma lo wanga le le ia te I mātou. Ia mātou mauai o le Manuia. Le Manuia o le mawhitanga ma la ufio. Mātou te seleina. Fua le lofa ma le anga le leiwa e whaia mo I mātou. E afua mai lea I lo wanga lofa. Whawhitai I lo mātou ta mā Paia. I le anganga Paia I le mafuta mai. I lana taita inga ia te I mātou I le nei sāwalinga. Whawhitai e mauai I mātou. O le loto file mu. Mauai I mātou o le loto tāpuai.
Mawai mātou o le loto fia fia. Vivi'i lava oe. Lo mātou atua e whaapapa lava. O loa lofa ma lo wanga le lei. E ui lava lo mātou te Paia. Taimi wa ngalo ia te I mātou oe. Ai le whangalo ina ai le mātango fia o lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Whaftai te le lava lo mātou te mā. I le whato anga o mātou ona ai ai. O le sami le atua lo mātou matai e. O le ea o mātou o le mana vaina. Whaftai mo Yesu Keriso. Le tongi ola na e Sauniga mo I mātou. Ave se ai o le pouli uli sa ia te I mātou. Ai susulu ai o le malama o la awa fio. Le nei wam whai ai o le mātou sāwa li o le yaso. Le aso wa e whaia mātou te oli ma fia iai. Mātou te vivi'i atu ai I la awa fio. Whawhitai lo mātou ta mai le alofa. Whawhitai le anga le lei. Wawe ese mai la awa fio lo to sa. Awe whalavalava ia te I mātou. I loa lofa tu noa lo mātou matai e. Le tua lo mātou ta Paia. O I mātou o se whanau e le Atu I Le Atua. Taimi wa se seo la mātou se vali. Sala fo I le vaai o la mātou nei mata. O le whalongo mātou ta linga. Wa vea lea ma palapala I lo mātou nei loto. Ai mātou te wha moe matare tonu I la awa fio. I le toto Yesu Keriso e mama. Mama lama mai o I mātou. Mātou te wala au I la awa fio. Whamangalo mai I ate I mātou. I le wā uso matua whawhine. O mātua. O au amana tatofi lo mātou tamā. Whamangalo mai ate I mātou le wā malawa fio. Neli ie lo mātou tamā Paia. I think something happened. Whamangalo mai I ate I mātou. Mawhauwhaunga le lilo I te tonu. Neli ie lo mātou tamā. Whamole. I le malama o lawa fio. Ia sulungia ia te mātou I te tonu. E ave se ai o le pongsa o le angsala. Ia vivi'i lava oe e whaavavau lava. Whamangalo le lalo langi atoa. Le nei atu nu o lo mātou au mawai. Le li ie lo mātou ta Paia. Soa ni mai lawa fio ia te I mātou. I le alofa. Ma le anga le lei mai ia te oe. Le malos. Ma le taitai ia lawa fio. Ina ia mātou ona o lai. Mātou te wala au I lawa fio ma le whai tete. E si ti atu I lawa fio. Sa moa malana whainga malo. Tāpenanga mo le whainga palota. I sui tau vāo I tu malo. O nuu malalo whanga. Ia iai lawa fio ia te I latou. Whamawhana I lawa fio I latou. Le musumusunga oe le nganga Paia. Ave ese o le pole. Ave ese o le fefe. A ia te I latou le matau I lawa fio le amatanga. O le whainga malo ma le sāwalinga anga I lunga. Whatasi lawa fio I le pale mia. Le ao le malo. Le pale mene ma le kāpeneta. O matai le ie lo mātou tamā. O au au na tatofi. Le atua lo mātou tamā. Manuia ia te I latou. O te tatalo le nei tu lai le whainga malo te tuila ma Manuia.
Ia iai le lofa ma le anga le leo lagu fio. Tai e lagu fio I la tau I le manuia. Pui pui ia te I la tau. Le kovana maona ofisa. O matai. O lo la tau tausi le nuu lo mātou ali ie. O au au na tofi. Le fola ina o lau upu lo mātou tamā. Ia iai o lo wanga alofa ma lo wanga le nei. Amerika lo mātou tamā pa ia peona esi le fea. Mo toi o seanga. Whātau nu wina. O le palota o le whiriwhilinga le atua lo mātou tamā. Mātou te wala au I la o fio ia e alofa. Mafuta mai le nei tāngu whainga. Whātasi atu le peres tene. Malana pulenga. Maso se tūtau vāle tuwalo mātou mataie. O I tū mālo te tasi. O ai o senatoa. I lato umalava o le kāpeneta ma le parimene. Whare whamsino lo mātou tamapa ia. Ai maise le lautele. O lo nu o lo nofo I le nei ai tele lo mātou tamapa ia. Lo mātou tamai. Alo whangia. Nisi o ia te I la tau o le whalawe lawe o le puapua ngā tino. Mai. Ia te I la tau la awa fio o lo mātou tamai le nei tula. A fio mai la awa fio. Mau wai o le toa file mu. Inisi o ainga o no whainga malanga I le langi. Le tua lo mātou tamapa ia. O le ala mātou nei te talo. Atu ai mamana o ngalilo. Whāto e se ngalilo. Whawhitai lilo te tonu ia te mātou. Whawhitai le nganga pa ia I lona siti atu I la awa fio. Le ala mātou te talo e awala atu ia Yesu Keriso. Lo mātou alii ma lo mātou whaola. O le nā fia ma manu mai le langi. Ono lo suafa pele. Amene. Tatou vivi'i atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Faita wina o a fionga Paia I Le Atua. Mai ngana wha Peretania, James Miti Kendall. Mai le Tete, Ohio Willoughby. Ngana wha Samoa, o le a faita wina lea le ti a kono, Tala Bailey, mai le Tete o Oklahoma. Faita wina o a fionga Paia I Le Atua. The reading of the Word of God, Genesis 1:14-19. And God said, "Let there be light in the dome of the sky to separate the day from the night, and let them be there for signs, for seasons, for days and years. And let them be lights in the dome of the sky to give light upon the earth." And it was so. God made the two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night, and the stars. God set them in the dome of the sky to give light upon the earth, to rule over the day and over the night, and to separate the light from the darkness. And God saw this was good. And there was everything. There was evening, and then there was morning, the fourth day. Petawina o le tuspaia le ngangana pa Samoa. Le amaua tuspaitau, mai le whenga inga tuai, tusi moa a mose, kinese moa lona whai upu sifun malwha, e o atu whai upu sifun maleipa. Whafonga mai whaitawina o le awhiong Paia I Le Atua. Petalai mai fo I Le Atua. E iai le wani manimo le langi o mea mala mai. E ilonga ai le au ma le po. Ia whai po I mwhai longa, matau, maso, matau stanga. Ma ia whai ma mea mala mai. I le wani manimo le langi, wha mala mai le lalo langi. Le ua wha pia lava. Na whai le atua mala te le lua. Le mala te le pule ai le au. Au le mala I titi e pule le po. Na whai a foi fetu. O tu ia le atua le wani manimo le langi wha mala mai le lalo langi. E pule foi le au ma le po. Ma ia ilonga ai le mala ma le po liuli. O sile atu ia le atua wale lei. O le afiafi ma le tae au o le astufa lea. Ia Manuia mai le atua le whaitawina o lana awhiong Paia. Tu maua tupe ia te iela na bi inga whaabau lava. Aore ia matalia o le tatou launga I le nei tula. O lo iei foi nisi o whanau po walo le nei paanga. O le leiti o le siwa fonga o le tae o fau. Ia sa fia I la tau I mai ma wha mai. Ia ele toa whine ia Marina Davis. Ia mare toa tele o tau. Mo le maua le tele o tau suafa le nei taimi. Ia mātou te talo pēr I le tua. I lo nā lofa. Ma lo nā ngare nei mo o tau le nei tula. O le launga I le suafa manu malo o le tua le tamā. Le tua le alo. Le tua le angang Paia. Le tosi sa whaitawina ua whili ai o le whaiupu e se wholu marwha e whapea ua whetalai mai fōi I le atua. Ia iai le vani monimo o le langi o mea e mā lama ai. E ilonga ai le ao ma le pō. Ia whai fōi ma wha ailonga, ma tau, ma aso, ma tau sanga. E ma tau tia le atua I ana whoafoanga. Ai ua tātou moli mawina o ngā luenga o le whoafoanga. Sa whetalai le atua ma tino mai o ana ngā luenga. Ua whailo mai ana ngā luenga. I le upu mamana I lana whetalainga o le amatanga whau. Tangai fōi le tāpenanga I le atua o lo tātou ni yola. Sa iai o le pō, ua iai fōi ma le au. Le ngata I lea, ua iai fōi o whailonga matau, maaso,
matau sanga e whaapuapoina i lo tātou nei ola. Ai ona o le fuafuanga o le atua, i le o langa o le tangata, i ni ahau ona tari tonu mai loa e le tangata, o le atua lava, e tō tasi, na ia whai o ngā ruenga, o le langi ma le lado langi. Le pō sa uwhiti ai i tātou, ai ua whetala iai le atua i le malamalama, ina ia susulu i le pongi sa, o le soifua o le tangata. O le ale malamalama o lo whetala iai i le atua, o Yesu Keriso. Wa vea lea ma malamalama o lo tātou nei ola. Tātou te whawhitai i le atua i le nganga Paia. I lo tātou si manga. I te tonunga le mu o lo tātou nei ola. Tanga i fo i le pongi sa iai i le amatanga. O na iai le o le fisili. O le hala le malamalama sa i le amatanga. O le tali, o le anganga o le atua. Tātou te le ilo le umi o aso ma taimi sa iai le amatanga. A wasa whaia uma lava e le atua o nei ngā ruenga uma. Ai le whaia o le tangata e whātusa i a te ia. I le taimi o fuafuanga, sa whātumu ai e le atua le hatu lau i mea ola ma la au aina. O le pōni uni wa e se mai e le atua. I le aso mua o le fuafuanga, o le malamalama lea. Ua iei fo i le pāneta ua whaia e le atua. E whai loa mai ai le vaitau o le tautatongo. Ma le vaitau o le tauta ulu. Ua tātou i loa ai le au o ma le pō. Ua tātou i loa ai o whailonga. Ua tātou i loa ai o tau. O aso ma tausanga. Ua tuina mai e le atua la i le pule i le au. Na te pule o le au. O le malamalama lea. Ua tuina mai fo i le atua o le pō. E pulea o le pō. O le pō liuli lea. A o whetu foi. E susulu pia lava. E le mawhai o na mamoe i lātou. Ua sina si lātu i le atua i mea uma lava na na whaia. Whauta foi. Ua mātu wāle le lava. E pei o le tangata na le lei mai le amatanga. Ato atoa o le whainga e le atua. Ai pe ta i le pongi sa. Ua ufi ti ai. Ua sila fia e le atua le tangata ua pua ngā tia. I le pongi sa po le ang sala. O na whetalai leo o le atua i le malamalama. E ave ese mai ai o le pongi sa mai le tangata. A fio mai ai lo tātou wali i whaola. Le malamalama o le langi ua tātou wolai. E pei ona whetalai i le atua. Ia iai le vānimo o mea e malamalama ai. E pei ona whetalai i le ola o le tangata seifua. Ia iai Yesu e ola ma malamalama ai. Ua whetalai mai fo i le atua. Ia iai i le vānimo. Lea nganga o le atua e malamalama ai o lan tangata. O Yesu o le malamalama lea mo oe maau i le nei tai au. Le aso wa ia whaia. Mo whaatasi mai ai le anganga pa ia o le atua. E whaatonu whalau wai o le tāua sāwalinga i le ola. Le nei e vivi'i ma whaafetai ai o le tangata i le atua. I le amatanga fau wa ia whaia mo lo tātou ni ola. The new creation. The creation stories in scriptures are altogether different in some way. In the beginning, God created the heavens and the earth. What we see here is creation that is out of nothing. God did not need no raw materials to make his universe. God's creations tells us, yes, God is sovereignty.
He creates by divine decree. With a mere word, he made everything, both spiritual and physical. This establishes that God exists before time and space, and therefore exists in the realm outside of both. Therefore confuses many. Here God created the lights in the expanse of the sky, the sun and the moon and stars. But just a few verses earlier in day 1, God had created light and darkness. So what it is for us today? Who was the light in the last 3 days of this earth? The Spirit of God himself. These two God declare, it's all good. Our life story from the beginning was good. The Spirit of God was hovering around over us, and he was the light for us. But when sin destroyed our relationship with God, and darkness covered our human race with pain, suffering, and rebellious, with the phrase in the beginning God created heavens and earth. Thus, eternity passed the word, the Son of God, the eternal life, expression of God who became flesh, was with God. From before the creation of the world, God the Son shared eternal, intimate Father-Son relationship with God and the Father. Starting with Genesis 1, what is he saying? What did Moses was saying about what God has done? God spoke his word, and the universe came into existence. According to the New Testament, the Father made the world through the divine word of his Son, Jesus Christ himself. In the light of the Spirit's involvement as well, here we are today. We have new life because Jesus is light that shines in us. Some of us may have not accepted the light yet, but time will come when God himself will continue to work in each one's life. Since in him there is divine life, he is able to create life, both physical and spiritual. Jesus gave lives to provide light to men. Light is needed because darkness exists. Because of temptation, we need Lord in our life. Jesus himself shines the light in us. Through his enemy, Jesus did not give up the light for you and for me. No matter what the circumstances of life, God's grace multiplied forevermore. What is the conclusion for us today? Your new beginning starts with making a choice, whether it's your first time or second time or many of times. Again, Jesus spoke to them saying, I am the light of the world. Whoever follows me will not walk in darkness, but will have the light of life. Jesus is here with us. He reminds us that he is the light. As long as I am in the world, I am the light of the world. And you are the world, and Christ is life. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord's face shine upon you today and forevermore. In Jesus' name, amen. Tatou vivi'i atu I Le Atua I le pese o Sauniga.
manatu Samoa o le ua tatu tau mai si ui o tatu tapu inga o le aso. Ia te au lewa ma le whaaloalo whai ia o masui ia o le au whaingalu ngata tofi le atua o lo mātou o ngā lulue i tutonu o le neitama e kālesia malana mai whaingalu nga o le leitio whaasana lau. A o mātou tapena ina se tāpua inga e mawhai ai o no tātou tāpua i whaatasi. A o le maua fo i sea wanoa e te anga i atua i le maru maru tāpua i o le atua. Ia a ua whai fo i ne e kāle sia maawala i o e mawhai ai o no tātou tāpua i whaatasi. A o tātou e i whainga mā talasi a le atua e ala te konolosi. Ia maawala e mawhai ai o no tātou uia le anga le lei o le atua. Whaasoa i loutou soifua a o sa mātou ola. O le tāpinanga o le nei aso, le upu whaaleangang, mo le atu whaaftai, i le sunga i le ni whaifi au, a whiangainga Samuelu, a le popo tua vau matawheo, ia, whaaftai mo le tāpinanga, whaaftai mo le Sauniuni, le lei, ia, o le tāpinanga o le upu o le atua, o le ngata i tutonu o le neili o le titi, ia o te tala atu whaitoa i le lalolang tele o Samoa whaafonga i so se vaenga, ia e manatu foi. Ta pena i le atua au ala e lele aila na upu. Ia e a mawhai o na whaafonga ai se to tasi pe to lua. Ia e maavea ma au ala e sui ai le ola. Ia o te taritonu. Ua sili atu le na ilo suisi a mea tātou te whaia. Tātou tapo inga nei aso Samoa mo le atu ngang whaaftai i lau whaafonga. Ia mai ia i latu Samoa se awanoa tātou te whiro iai i vivi'inga, ma pespesenga i vivi'inga ma pese. Ia e tātou te vivi'i iai ilo tātou matai mai le tai au. Ia te iau o mai le nei tūla mo le atu ngang whaaftai mai le ta ele o mātou loto. Ia e monituai le ngang whaaftai i le ngata i leo lau whaingalu ngata tofia le atua o lo o auto wa mai i vai aso taitasi e tautueina ia Samoa i le upu whaaleanganga i maso se isi lava ia e muli atu fo i le whaaftai i le vaenga. O le vaenga muli o le whaaftai i le mwhaia o no mātou tu ua i lalo le ngang whaaftai i au whaipese mai kālesia ia fionga o loo wa fioanga mai kālesia o loo mawhai o no matu whaongaina latu recordings ia malatu musika ua mawhai o na whaongaina. Muni atunanga whaftai le kolisi whawhai au i malua ia malana au whaipese o le PIC Newton New Zealand ia le pese le Amata Lotu Heart Valley New Zealand ia e ma te whangaina le latu Amata Lotu ia sa te tasi ia o le PIC mai New Zealand ia e tai nane fo i au whaipese tu whatasi le lalulangi ia o lo taitaia ia e sunga le li whawhiangainga ia le tupu whaaunga matautia ia po le Samoan Cyber Choir ia le ana matu whangaina ia le latu vivi'inga o le nei aso mo le atu ngang whaaftai i le sa auwaa o le nei aso o e sa whiangai man whaitawina o a fionga Paia le atua i le tamaita i o tala peili mai le setete o Oklahoma ia whaitanan fo i ia le li talavou o Jimmy o James Mitty Kendall ia pe o la uana sa whiangai man whaitawina o a fionga Paia alu tātou mutai nei i tuaso ia pe o sa mātou whaaftai le na e molituai le ngang whaaftai Samoa ia e tūsar tātou tāpua inga manatu o le a whapea lava o na ave aveai ia lo mafuta mai ma tātou tāpua i whaatasi pe a le mauaso ua wanoa i le malu o le atua ia pe a le ai fo i se ka le si e ngalue ai ma e tāpua iai te le le a wanoa ma tala whaituto o le si ufonga o le tai au fau ia e tātou te au lotu whaatasi ia ma tātou tāpua i whaatasi Manuia tele le nei vai aso, Manuia lau sunga i le
ni fai fi au mga ruenga o le nā vai aso wha malu mai, pena fu i Samoa, tau tai le atua, i o wala uma. Soifua, mai Manuia. Tātou whai u le talo. Whaftai lo mātou tamā Paia. Whaftai ilo mafuta mai. Tu mau mai pea oe ia te mātou. I paanga wa whatasi mai malau e kālesia. Iona ofisa ese mai le Palestine. Se io atu lava i se tamaiti iti. Alo whangia i mātou lo mātou tamā. Whātonu whalau pēla wa whiolo mātou sāwalinga. Ia te oe le vi inga. E whaavavau lava. Amene.